Ini 15 tarik Jun talni sinsinna tomakrik samar arte blok ni bisingo khobjak subusing amchayo buma bufa kwrui nok hukrui no nok tangui raika chintiba mothani bisingtui naneji chintiba mothani adang rok sankra rok khagna rok rong haike nok amchayo subasuri tongayo buma bufa kwrui tei nok kwrui haike jotono rong nok nokobadi tangi tongayo chintiba mothani haike chubalai haike jotono doborok na chongdi nayo doborok tahu pala rasunai tinti berapa tentang sengkla rok nanti bisa khagana tinti bersarak jeng om haike no subasuk khalainai om haike subasuk khalainai bisingo sini borok tebo kusuk kasatu tei borok masa maning ya nok kukuruni banjitung omon bagi tinti bra mothani dukurok khagana rok pada mulai hakor sogui tongayo nok tangi kelana bagai mau iko sini hazamara blok andar ni